Ef ökumenn þurfa að fara hægar en almennur hámarsæði segir til eins og til dæmis þeir sem eru með eftir eða tengivagna, þá mikilvægt að þeir aki þannig að sem auðveldast sé fyrir aðra að komast fram úr. Það hjálpar mikið ef viðkomandi gefur þeim sem eru á eftir leiðbeiningar með stefnljósum það hvort óhætt sé að fara fram úr. Ef þú ætlar að gefa bílstjóra sem fyrir aftan þig merki að óhætt sé að fara fram úr, gefurðu stefnljós til hægri í átt að vegbrúninni. Ef þú hins vegar ætlar að gefa merki það að ekki sé í lagi að fara fram úr, þá gefur þú stefnljós til vinstri, það í átt að miðlínu vegarins. Sá sem fer fram úr þarf þó alltaf að sýna fyllstu aðgæðslu.